Eva jes, fraŭlino Lidia, mi alportis al vi terpomojn. Dankegon, karolino, Jen mia bofratino sendas al vi ŝmiraĵon en la malsanulejo. Ŝi si diris ke ĝi di taŭgos por la vuno de lia patrino. ĝi si devos sufiiĉi por tri tagoj, se vi uzos ĝin ŝpareme. Dankkon, fraŭlino. Kaj dankegon al via bofratino. Ĉu ciu... vi pensis pri alia respondo? Res respondo al kio? Vi scias temas pri tiu maljuna pola amiko de via patro, kiu demandas vin, ĉu vi ne? Mi jam respondis. Li petas vin denove. De kio vi scias tion? De la sinjoro fervojisto kiu sekrete alportas al ni terpomojn, li diris ke la maljunulo demandas denove ĉu vi ne pretas ŝanĝi vian decidon pri mi ne ŝanĝos mian decidon mi ne povas pardonu min fraŭlino, mi ne komprenas vin kial vi ne konsentas savi vian vivon mi ne volas riski la vivon de aluloj por savi la mian. Via scias che oni mortigas la pola in familio en ci qui oni trovas cascita nudo en. Crome mi ne povas forlasi mi en familion che mi amas. Sed fraulino Lidia, vi ac ne plu estas judino? Vi estas bahanino, ciu ne? Vi mis comprenas, Eva, mi ne niam cesis esti judino. Mi estas cae judino, cae bahanino ti ami restos gis la fino de mia vivo. Mi amas mia in familiano en ca ne povas forlas ili. Como perfida sien sia credo en ciam ili farijas baha anoe. Sam ili ne perfida sien in denasca in lingvoen e clernante anco esperanton. Baha ismo lau mia compreno estas la esperanto de la religioe. Y estas por mi la realigo de tiu homaranismo pri kiu paraolis pacio. la voy al pli bonamondo. Lydia de nove vidas sin en la menso, ludantan en la hotelo de Berno en mil novecento vidas chividas sin danzantan con la malfermita blua ombrello.

aŭ mia frato parolas ofte pri pli bona mondo. seded mia patrino kutimas diri: "Ve? supo en la sonĝo ne estas supo, sed sonĝo? Pli bona mondo en la sonĝo ne estas pli bona mondo, sed pli bona sonĝo?! <laughs> <coughs> Via patrino pravas 100% eva, se pensu che sonjo facile ali formigias en revon, cae dio donatis ala homoi la capablon realigi sia en revon. Sed, se ali ai homo havas malitza in revon, se giuste tiui realigias. Mia patrino diras che malamo cae malfelicio crescas ciutage en la mondo. Uno flanque yes, sed pensu anca o pri la curagia e fervoistoi cui secrete al porta san li mangiaroen cae curaciloen. Pensu pri ciui bravai homoi qui helpas nin. Ciel li supervivintos gis nun sen ili? Cae cio ni diru pri la heroe Ies heroi, qui sien vivon por casi judon en siae domoi. Compare cun ili, mi consideras min ciel mal curajan muson. Mia patrino diras che tiai rarai heroi shainas nur quelcai gutoi de espero, compare cun la oceano de malamo cae cruelezzo circa oni. Mi consentas cun via patrino, sed mi speras che giuste tiu i gutoi havos la potenzon changi la sorton de la mondo. Cai mi opinias eva che tio oceano de malamo cae cruelezzo estas facte oceano de misinformo cae miscompreno. Mi multe voyagis cae multe babilis cun ne judoi el multae landoi. Lao mi estas tutte normale cae logiche che oni malamu popolon kiun la jurnaloi calumnias, la radio calumnias. Infanoi audas et la plei frua adro, che uno popolo culpas priciui i felicioi en la mondo. Cial ili ne desiru, che tiu popolo mal existu? Se mi crescintus en tia etoso, anca mi pensintus tiele, anca vi pensintus tiele. Mi? Neniam? Certe ne? Yes, certe Yes. Ciu vine malamegus tiuin, pri ciu vi pensas che ili suferigas la tutan mondon? Vine povas imagi cium da mensogoi oni disfastigas. La homoi ciu malamegas nian popolon, sias presca un enion veran pri nia vivo. Cai supposas che ni estas tutte stranga estagioi, sam kiel malitzae ali planedanoi celanta la detruon de la terro. Mine comprenas kiel tio povas ocasi. Inter cioi estagioi ni la homoi estas la solae al cio dio donatis parol capablon. Ca ien, cion oni faras per cio dia donatso? Oni mensogas! Ca ien la rezulto! Homoi intercomprinigias mal pli facile ol estagioi mal capablae paroli. Nu, ni tamen espero che post da sufero la homaro idos pli sagia, Mi ne komprenas tion, kio okazas nun en la mondo. Mi estas tro stulta kaj malklera por kompreni. Ah Eta karulino, ne turmentiĝu, Eva. Vi estas ne estasdulta, karulino. Ne kredu, ke mi komprenas multepli. La homa menso komprenas nur malgrandan parton el la mistero de la vivo. Ne fidutiin qui mi supozas que li ĉion comprenas pri la historio de homaro, que chiun problèmo encaablan solvi. Se vim comprens que vi ne comprens, vias plisa al tiui. Eli jam pasis, mi devas foriri nun. Fartu bone, Fraulino Lidia. Estu prudenta, Eva, ca gioju, Carolino. Gioju, ne perur la esperon. Pli bona tempo venos por cioi. Pensu pri la ombrelo de felicio ca rabu la tempon. Rabu gin. Pensu pri vie estontezo cien vie realigos vie in plei belaen revoen. Pensu pri tio, ca gioju. Gis revido. <sum> Eva eliras. Lidia vidas sin de nove en la menso, kiel nau jaradjan knabinon, daure paschantan kun la malfermita blua ombrelo en mane. Li ki vi estas, mi bezonas vin, Priorcia, mi besonas vin. Mi estas kun vi, granda Lidia? Mi el tion, sed mi ne kion kaj kial? Ciu ni cune? Yes, ni pregiu cune. La sola pregio kivun mi conas estas la poemo verkita de pacio, pregio sub la verda standardo. Mi parceris la unuan strofon. Ciu vi rememoras gin, granda Lidia? Yes, yes. Alvi ho potenza se corpo mistero fortego la mondo regata Alvi granda fonte la ca il cadero ca il fonte di vivo costante Alvi chi un ciu i mal sa presentas se ciu i gale e coro vi sentas Alvi chi creas Alvi chi u regias odiau ni pregias logo en la iaro 1993 maliuna signorino respondis al interviuo pri sia travivajo en la ghetto de Varsovio la nomo de la signorino Eva Toren Si estis dec quariara en 1942. La signorino parolis interalie pri latago kiam sia pliaja amikino Lidia Zamenhof trideco chiara estis pushita en la trainon kiu portis homo in al la mortigeio treblinka de tie Lidia neniam revenis